Shalbrumbrumno, Kamiam Jai Tongnai, Tongkosong Lukuro. Mosha Yaki, Mosha Zunzal, Uino Dongo. Abo Bisha Bishigni Kogya. Congress ni Mol Nishibi, CPIM ni Molobo Haino. Haini Bagay, Faidi. Selai Lai Shiwana Hinay, Shalai Lai Mani. BJP IPFT, Hapangno, Atsugri Mani, Hapango. Fiaba. Tok hatai jumuhai shaka shimisi naito. Mishingo besuk shitra tok hatai jumu. Abo hastini lukurokno shawai manu. Yang social media beskanke shalbrumno shawai tongo. Nogo nogo tei kaham rinai. Noghu lam kaham rinai hine. Shalbaria shawai tongo. Social media beskango. Sabka saath, sabka bishwas, sabka bikash. Hira Tripura hine. Shalbrumno. Yang kami amjani tongkosong lukurokni halke. Aming shathungo shijokhe lengu hinmahai thungjagi tongo jongbari brum no yaktai babaisha phaishi shanani thangke bishik tham bishik brei ongoi thangka TTADC hapang khamani tipramo thamodol abobo haino shal phaike chashma khosom thubui shokni nokni bari saimano social media post khlai kami berai naika hine social media ni bakhate shal phaike hor phaike pailaya anglaijak tabukni neta montri hinjak nairo abo haikeno haste hapangni naikol jaikya tabuk hatai kotor bai khobjak belbari RD block 12 টাকার চলা বরদোয়াল কামিনী লুকুরক শাল ফাইকে বসুক জড়াতৈ তৈরি জঞ্জাল লামা হিবনানি জঞ্জাল নাংলাইজাক তাবুক আবহাই লুকুরক তৈমা নইয়া লামা গरै ओङै বরদোয়াল কামি আমচাইনি লুকুরক কক্তমা থুমনাই রকনো রিগৈ কক থুমনাইনি বসকাঙো সেরাইকে শাখা বরদোয়াল কামি আমচাইনি লুকুরক MLA MDC হিজাংনাই রক শালসাফানো ফাই নাইফাইয়া শুধু জংমারি ভোট সান্নানি বাগৈ সিবিসি কামি আমচাইও ফায়ো হিনে বসাকা বরদোয়াল কামি আমচাইনি লুকুরক বরকতাই বসাকা তৈ কচাক ইয়ং কলাইজা গয়রেংনি তৈরকসি नोङै मा तंजावो माइरुकदा पाइनाय तैदा पाइ नोंनाय चिनि बेलाय नो कपाल हाइमिया हिनै पाइथागो सावै खेनारिका कक्तमा थुमनाय रकनो हिनगै ताबो सोंमो नेता मन्त्री हिनजांनाय रकनो सागनि बिहिक बसानो एसि तला तनिवै तै रां मरकनि पाइ खानिवै मुया बिसिंनि एकदुल हाइके कर्मखे तनिना बागै सिबिदा नेता मन्त्री yang tongkosong lukuroknokhe besuk jora tei jengjalo tongoi tong mungsa khelkhaya tabukni neta mantri hinjangnai rokhinei khawo wansuk laijak tabuk tongkosong lukurok tei de pai nang nai kamik tamo se thangai chang gora thaisa rok khawoi phai manang abni khai a khai akobo ni sunan khai be parak tam se ma thang uko doctor thang man se ani sera berak ngai doctor thang man se ma to kuya otini se ang te koi phayo ko ta bong thok phai dro norok obo hai mamang tui rok manang ya ma to kuya ang tongmani bisi busoro ka kana busuk bosoro ka karo ka khna 2-3 bosor law 2-3 bosoro ka khna Engke norok ni kami roko emle mungki rok khaja nai phai ya nai phia no pan nai phai nai kre ka norok ni kami wo member chairman doktor eto tonggo borogo tamsa bros akai nani to ta nai chen nai phai ya tini aro ne norok tabuk tui nongai ma tongo mani ke bo jagani no nongai ma tong tam khe tui nongai ma tong norok kami sam lo thang nai ta aro rong ni khau sawoi o makna le phai khai ba sa ta wai cha ki cha ro phai yo tui pai ma nongo mani ke bo hai rok aba kai wan di sini abana ka so oi la oi ka so pai leng ta je gana gani ayang chro gana tong lai kai ba besuk dang ro ruai ma pai aba age khai de oko tei oko 500 liter khe 100 টাকা rabo khe ba tei dambare khabro bo tei dambare rima na ka ne ta khe 150 টাকা ma 500 liter ngai bo 100 liter sintex ngai bo 150 টাকা salo wai so tir khai bro saro wai sa ya bo nuko 2 din wai sa ro 2 din wai sa ro engko norok 2 din wai sa ro tir phai mani abo pupusuk norok pusuk ya din wai sa tei tu kun na se chang abo akai engke norok ni je tabu tui nok je hamia bolongo je klai tongmani oblo busorok balukha
balokha dui 2-3 bosor kungkha engko tui kichapon khapchapon manung ya abo bai tui manung ya khunalo na age to mana bo manung kha manang kha engko tani bagi sunamja ya angkha bodi pulo bod na kre thai bna khai kre hinta ba parani nemba lo ba thangai sai yang khai ba matra jai lai ra thangai sai bo futai ra maya hanai tong pai ta omo bo kami klaya bo boduar kan engke blog rokhe brok berbari brok belberi blog na engko family rok busrok bang naron rok ini ni ora 26 polba sabis poriba engko rong srungnai rok norong yoroni je norong busabuti rok je pori tongnai rok biang bo school rok lo pori tong abo ani kheto asama khe skulu na ni ni dia norok lo tam khlai chai tongja ba yoro ma khor dugan do bui chao muk thang chừng lâu khai bà cam sa mơ bagan lo khai thang ơi mẹ khun sốc lò ba đồ lò mẹ khun lò ta nơi phari cháu ta khai bagan lo khai à bố phari cháy chết chừng mai long bộ phải nan tây bộ phải nan khai chừng phải man liệt ta ô mà cái nào được phải này bờ sen tê sẽ pa soli ta tê đó sẽ xí tê đáp phải khâu lòng tê đâu si sa se abo sata wai sa se à bố na bà cụ lại nhang nang cho wala singa abo abarong nang tu bu tu kurak ya teng ai bersek bura ba srei ba ham ya ba nang dra nai nei ma tong ta tabung norok emle muntri rong tam ko kusana ni musung norok jono oro je kai kai pon tui kim tham de sa khai di na nei je abo ta sinong kami sing khapi mani lama rok wa se kotor kirei engke gari gura rok mane malkhung rok phaisi maya engke norok nyoro sa khamya rok khangke bomo haike telang jak doktor rogo o abo kai ko para gari tong te ba para ni gari na ri jak lai tiang ta engke nini bumung kha ki an ke ak bo chandra bori engke nini ke bai an ja basun ti tu do karen dok ke ting mo tin sana no sana nang nang lai wa so wa na ya ti rok simi bial dan na simi man te no jono je ke tu tui ba ke sin de sa khai ri kai na astan jong jo tu song har khoran man bai toi ni biar ke boi tere khonai ro ke thing ote ma tu ku ya ma tu nang ya hai na tong ba yang ke engke karen rogle je oro je nong parau nuk mani nong kami ota engke karen rogle norok ni kami karang karen ke sungna sudo tui ni bagi sin problem nong moro hai tui se thing ote thei ka hamma nang ya tei ka hamma tu ku yang ka ba ru gi bang nang ta tere khonai ba gi ba tu tei bai si ka zo to goi đây ni se no kha de khoi na ke ba ta pra ke thau bo tôi se cần mà ru ngai tong ngong kai am nó sẽ khoi ma na yong ga nang lo norok bolong halong rogo thangai mung kecheng rok norok kholei bo motor kung khakyang ke bo bo haike tuku dak nai borok kung khangke hot hora kai te ku ya ta ko te ki sarai da kong yang ni rai kai ma tu ta a goireng ni ti ma goireng ke besuk sal sara abo ma tora se ka thu ka boy khasang je tukui tong mani abo toi bo ham ya ka sa se ni to ta tabung norok ma tuku ya ma chaya ma hanyo abo mane bohogo maikri hanyo ngi tong ma tuku ya ta haya dana engke tabuk norok tui rogu ma tuku ya ma norok tabuk khaimiya jung tu khai ma ya engke norok bu dui tong takle bisiro go norok bu dar kha da rikha da bai ka e Ngaka.